Si tienes bruxismo, esto te interesa. Haz este ejercicio durante 30 segundos. Coloca tus dedos sobre los maseteros, sobre esta zona, y haz pequeños círculos masajeando. A continuación vamos a añadir una inhalación y exhalación por la nariz. Inhalo en 4 tiempos y voy a exhalar en 6. Siente como tu mandíbula se empieza a relajar. Y no siempre es debido a que tengas una mala mordida, sino también a veces porque tu cuerpo se va acumulando todo el estrés y toda la tensión que has tenido durante el día. Además, cuando aprietas los dientes, aparte de que se va cargando la mandíbula, también puedes tener dolores cervicales y la cara como que se tensa. Además, todo esto es debido a que llevamos una vida tan acelerada que por eso se acumula tanta tensión.